unaenda kwa tayere weye. Wewe ugenda ku mushonyi. Unamwambia nishoneshe nguo. Akabwira ati nshonera impuzu. Banakata mkono moya. Ukuboko kumwe bakaguca. Banaacha ingine mkono moya ko mzima. Ukundi kuboko bakagusiga gukomeye. Jutu uliona modele mu filme. Kubera ko wonye modele muri na wewe unaishonesha. Na ugashuza gushonesha. Pokea hii neno itakusaidia. Akiri jambo rizodera gufasha. Kuko ma modele ya bakristo. Hariho imodele za bakristo. Na kuko ma modele ya bapagani. Hariho ni modele za bapagani. Mama mzima unaenda shonesha nguo. Mama akomeye akaja gushonesha impuzu. Unaacha bimaziba vyote nje. Amabere yose hanze. Amen. Kisha unasema mimi naokoka. Hamugasuvuga ngo genda kizizwe. Oya. Roho akufundishe gisi ya kuvala. Mhema kwigisha uburyo bambara. Roho akufundishe gisi ya kuvala. Mhema kwigisha uburyo bambara. Na wale batayere. Kandi abatayeri abo basore